Vean, chicos, tengo un novio. Vamos a estar en el colchón. Ay, parece calor. Ahorita volvemos. Sí. Y ya vamos. Mis piernas. Lo que huele eso. Oh. Estamos haciendo seco para que salga. Yo estoy demasiado cansado. En serio, chicos. Agarrando conmigo. No. Chicos. Y ya. Yes. Que no, que era broma. Yo sí, que es verdad. Ay, me duele, chicos. Está saliendo sangre. Dios mío. Me corté. No importa. Vamos a tirar. Ya me fui. Ya, ¿dónde voy a dar? Aquí. Lo voy a dar. Bueno.